Мамысоны хъӕздыг культурон ӕмӕ историон хӕзнатӕ хӕххон курорт аразгӕйӕ бахъахъхъӕнын. Уыцы ахсджиаг фарстайыл дзырдтой хицауады уӕнгтӕ. Ӕмбырдӕн разамынд лӕвӕрдта Тускъаты Таймураз. Бацархайдтой дзы йӕ хӕдивӕг Фадзайты Хсарбег, Кӕсӕбиты Игорь, министрадты ӕмӕ ведомствоты минӕвӕрттӕ. Республикӕйы профилон комитеты сӕрдар Ӕгайты Эмилия куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис ӕмӕ федералон хыгъдмӕ чи хауы, уыцы объект у Лисри. Хицауады уынаффӕмӕ гӕсгӕ нысангонд сты йӕ арӕнтӕ, йӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ пайда кӕныны фӕтк дӕр. Мамысоны курорт кӕм фӕнд кӕнынц саразын, уыцы бынаты ныртӕккӕ цы мыггӕгты мӕсгуытӕ ис, уыдоны минӕвӕрттимӕ ныхас кодтой. Закъонмӕ гӕсгӕ, культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекттӕй пайда кӕныны бар ис ӕрмӕстдӕр юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис, уыдонӕн. Уый тыххӕй та хъӕуы мыггӕгты ӕхсӕнад саразын ӕмӕ йӕ срегистраци кӕнын. Ӕмбырды ма дзырдтой ныртӕккӕ Мамысоны цы арӕзтытӕ ис, уыдоны тыххӕй дӕр. Кӕцыдӕртӕ дзы сты ныккӕлыны ввонг. Раздӕры цӕрӕнбынӕттӕ бацалцӕг кӕндзысты. Уӕд сӕм хъуамӕ профилон комитет йӕ хъус дара. Ӕнӕмӕнг сӕххӕст кӕнын хъӕудзӕн сӕйраг домӕнтӕ. Арӕзтадон ӕрмӕджытӕ хъуамӕ уой ӕрмӕстдӕр хъӕд, дур ӕмӕ згъӕрӕй.